кивалтӥсьтэс отчестводэ так и запомнить ӧй каре вал, дышетоно бырысь отчествоен туж но обратиться карисько ини. Милям Дэбесын, шуим, фестивальёс пӧртэм луо, тани татын вань календарь, событийный календарь шуомы, кытын ваньмыз ужрадъёсмы гожтэмынэсь. Мылкыдды луиз ке, обязательно дынямы лыктэ, тани татын пичи гинэ салам. Пӧсятӥсьсэ бӧрысь отын-а вал сётом бальзам «Италмас», Фаина? Ӟечбуресь ещё раз, артистъёсмы. Туж бадӟым тау шуэме потэ таӵе шудбур, шудо, кызьы, задор концертдылы, кызьы шуиськоды тӥ, супер концертдылы. Шудо луэ, таза луэ, кузь-гумыро луэ. Тау тӥледлы. Ансамбль кыкетӥ ползэ лыктӥз ини. Соин ми малпаськом, тӥляд сюрестэ ми доры уз вуы на. Мылкыддэс эн куштэ, если залын озьыгес ке адями. Асьмелэн та нырысетӥ вамышъёсмы ог-огмы доры. Сӥзьыл вуылӥзы «Зарни перепеч» фестивале милям «Рябинушка» ансамбль Улысь Балтач гуртысь нылкышно коллективмы. Туэ тани табере соос чорти тӥ ми доры вуиды. Ӵуказе тӥ луоды на Янаул ёросын. Ми оскиськом, кусыпъёсмы луозы, мылкыдмы уз куасьмы, уз быры. Туж тӥляд программады сыӵе паймымон, куараостылы паймыса кылӥськом. Мон малпасько, учкисьёс котькудӥз но тӥлесьтыд чебер тусбуйёстэс, кырӟанъёстэс кемалы тодазы кельтозы. Малы ке шуоно, одӥг адями учке-а, сюрес учке-а но, каждыезлэн сюлэмаз мар ке но тӥ туннэ кельтӥды. Туж трос полэс карыса. Соин ещё вань на концертной программаяды сыӵе туж паймымон моментэз, кудӥз туннэ нуналлы туж уг тырмы кадь потэ мыным. Тӥ тросаз кырӟанъёсады кырӟаськоды «Дэбес» шуса, Байгурезь гурезьдылэсь нимзэ вераськоды, асьтэ калыкдэс вераськоды. Куке коллектив кырӟа но, аслэсьтыз гуртсэ, ёроссэ вераса кырӟа, данъя соку калыклэн, отын улӥсь гуртлэн, гуртысь калыклэн, кызьы шуод ай, данэз туж кыдёке кошке. Соин вот тӥляд программадылэн, кӧня мон учкисько ини, со самой бадӟым изюминкаез: тӥ данъяськоды, тӥ кырӟаськоды асьтэ гуртды, асьтэ ёросты сярысь. Сюресты ми доры вуын шуыса, история но культура центрлэн нимыныз, Ксения Викторовнаен ӵошен ми асьмелэн историко-культурный центрлэн нимыныз «Народы Башкортостана» энциклопедия сётса лэзиськом. Тӥ та книгаез настольный книга карыса возьыса, ми доры сюрестэс котьку планады пуктыса, картае учкыса, та книгаез учкыса, котьку ми доры мед вуылоды. Нош али мынам ӧтеме потэ на татчы милесьтым, кызьы тӥ верады, землякмес, Валерий Михайловичез, со ке уг вутскы, со ведь котьку но тӥляд данъя Дэбесэз, ёростэс, гуртдэс тӥледын ӵошен. Но со дыре ик вунэтыса Башкортостанысь удмурт луэмзэ но. Милям туэ тани Мустай Каримлы, сыӵе дано писательмылы, 100 арес луэ. Милям туэ республикамылы 100 арес луэ. И туж трос соин милям одӥг ӵошен вот мероприятиос, ужрадъёс та юбилейной датаосы сӥземын. Валерий Михайлович, тӥледлы «Долгое-долгое детство» книгаез кузьмаськом история но культура центрлэн нимыныз. Дор палъёстэс, Башкортостанэз, отысь удмурт луэмдэс тӥ котьку но озьы ик мед данъялоды. Соин валче, Удмуртия со, Башкирия, асьмеос ваньмы но удмуртъёс. Та книга тӥледлы милесьтым пӧсь но ӟырдыт саламмес вераса но юн яратэммес возьматыса.